Mitolojilerde yağmur doğa döngüsünün bir parçası olarak genellikle kutsallık, bereket ve yaşamın kaynağı ile ilişkilendirilmiştir. Çoğu kültürde yağmur, tanrılar veya doğaüstü güçlerin insanlarla olan etkileşiminin bir sonucu olarak görülür. Yağmurun mitolojik anlamı, bölgenin coğrafi ve iklimsel özelliklerine göre farklılık gösterebilir. Yunan mitolojisinde yağmur, genellikle gökyüzü tanrılarıyla ilişkilendirilir. Örneğin Zeus, göklerin ve fırtınaların tanrısı olarak yağmurun kontrolünü elinde tutar. Zeus'un öfkesi, genellikle şimşekler ve yağmurla ifade edilirken, merhameti ve cömertliği ise bereketli yağmurlar şeklinde dünyaya yansır. Yağmur, Yunan mitolojisinde hem cezalandırıcı bir güç hem de yaşam kaynağıdır. Hindu mitolojisinde yağmur, Tanrı Indra ile özdeşleştirilmiştir. Indra, göklerin kralı ve yağmurun tanrısıdır. Onun bastırdığı fırtınalar ve çağırdığı yağmurlar, tarımı mümkün kılan bereketli tarlaların kaynağıdır. Ayrıca yağmur burada yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir arınma sembolüdür. Türk mitolojisinde ise yağmur, gök tengrinin bir lütfu olarak görülür. Gökyüzünün kutsal kabul edildiği bu inanç sisteminde, yağmur, doğanın döngüsünü sağlayan, yaşamı devam ettiren bir güçtür. Yağmurun yağması, doğayla uyum içinde yaşayan Türk toplulukları için tanrıların hoşnutluğunu ifade eder. Ayrıca bazı yağmur duaları ve ritüeller de bu bağlamda önem taşır. Mezopotamya mitolojisinde yağmur, tarım toplulukları için hayati öneme sahiptir ve tanrılarla ilişkilendirilir. Enki, su ve bereket tanrısı olarak yağmurun akışını kontrol eder. Bu medeniyetlerde yağmur, insanlara hayat veren ancak aynı zamanda taşkınlarla cezalandırabilen bir güç olarak algılanır. Aztek mitolojisinde yağmur, yağmur tanrısı Tlaloc ile temsil edilir. Tlaloc, yağmuru getiren ve tarımı mümkün kılan bir tanrı olarak kutsanırken, aynı zamanda sel ve doluyla yıkıcı bir tarafı da vardır. Ona yapılan ibadetlerde dualar ve kurbanlar, doğanın dengesi ve yağmurun sürekliliği için bir aracı niteliğindedir. Kuzey Avrupa mitolojisinde yağmur, özellikle fırtına tanrılarıyla ilişkilendirilir. Thor, yalnızca şimşeğin değil, aynı zamanda gök gürültüsü ve yağmurun da tanrısıdır. Thor'un çekicini sallamasıyla yağmurun yağdığına inanılır. Bu, doğanın gücünün tanrısal bir temsili olarak algılanır. Çin mitolojisinde ise yağmur, ejderhalar tarafından kontrol edilir. Ejderhalar, suyun kutsal varlıkları olarak nehirlere, göllere ve bulutlara hükmeder. Yağmurun yağması, bu ejderhaların hareketleriyle ilişkilendirilir. Aynı zamanda yağmur, tarımın temel unsuru olduğu için kutsal kabul edilir ve ritüellerle bu durum kutlanır. Mitolojilerde yağmur, neredeyse her zaman yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgiyi temsil eder. Bereketin kaynağı olmasının yanı sıra, bazen de tanrısal bir öfkenin işareti olarak yıkıcı taşkınlarla ortaya çıkabilir. Bu çok yönlü algı, yağmurun hem fiziksel hem de metaforik anlamını güçlendiren bir unsurdur. Yağmur, mitolojik anlatılarda genellikle insanlık ve tanrılar arasındaki bağı güçlendiren, doğayla uyum içinde olmayı teşvik eden bir sembol olarak öne çıkmaktadır.